Yes, ndikhale ndithu ndikucheza ndi akuluakulu kuchokera ku Bank House imeneyi ya kumulanje. Ndiye pano ndisanene zambiri, ndili ndi akuluakulu, ma elders, ma priest amene ndithu akhale akulankhula kuti tiyende motani. Yes, ndiyambe ndi kumapeto mama kumayambiriro kumanja kwangako. Ine ndine priest wansembe light kamba kuno kumulanje Rastafari. Selassie, ine ndi Yola Mulimbanga elder wa nyumba ya mulanje mene Rastafari. Employee Selassie ja Rastafari. Ine ndine wakudama kawa amene mathandiziranso nsembe mnyumba imene ya mulanje Rastafari. Ndine sister Milisi Chilimbikiso Chimbia ndimakhala nyumba ya mulanje, ndine mayi wendera. Rastafari. Selassie, ine ndine Grace Chombo ndimachokera mu nyumba ya mulanje, ndine chair sister in council Rastafari. Ine ndi elder former chair Chilimbikiso Chimbia ndi makhala nyumba imene ya mulanje Rastafari. Ine ndi elder Madakimu, ndine moja amene ndimakhala kuti